Siopa gati gan Nia Evans gangen Porthmadog. Mae rhywbeth braf iawn mewn cerdded yn hamddenol i lawr stryd fawr tref a honno'n gyfeiriog o siopau bychain annibynnol efo'r rhan fwyaf ohonynt yn eiddo i drigolion lleol a chanren uchel yn siarad Cymraeg. Yn dyna'n braint ni ym Porthmadog, o fewn rhyw gwta chwarter milltir, credwch neu beidio, mae tua 20 ohonyn nhw heb gyfrif unrhyw gaffi neu le paned. Sefyllfa braidd yn anghyffredin y dyddiau yma i gofio am gymaint o ffenestri gwag mewn gymaint o trefi ni. Ac mae ffenast ddeiniadol mor bwysig ar drws agored i'n croesawu ni dros y trothwy a thyrchu i'r pwrs. Felly newch chi ddim pasio tu Martha, y to blemon na'r lili wem ar frys. Mae'r ddwy siop gyntaf yn cynnig dillad hamddenol a chweithus a bob math o ategolion amrywiol lliwgar a'r llall yn siop flodau hyfryd ac yno cewch ymateb i bob dathliad dan hael efo sgwrs a gwen. Tu Martha, ar ben cob o'r stryd fawr, siop braf helaeth efo enw cartrefol iawn iddi sy'n llawn ffasiwn lliwgar a throsorau bach prydferth ar gyfer y cartref. Digon o amrywiaeth i ni ei ffansio. Y perchenog ydy eirian fielding, hogan wedi'i geniau magu yn Ports, ond yn ystod y blynyddoedd cynnar wedi croesi'r ffin i weithio a'i ffriod. Ar ôl diflasu ar waith swyddfa gyda chyngor tref fawr, symud i ardal y llynoedd efo'i gŵr i agor caffi, cyn dychwelyd i Gymru a manteisio y cyfle berchnogi adeilad hardd yma a sefydlu tu Martha yn ei holl ogoniant, ychydig cyn y pandemig. Bu hynny'n amseriad amffodus braidd i ddechrau busnes newydd, ond buan iawn y gwellodd pethau. Dilladau hamddenol smart sydd ar gael yma, rhai hanner y ffordd poblogaidd, ond yn ddifrifol iawn hefyd mae ganddi gornel fechan o ddillad asiant, sef dillad ail law gwahanol mewn cyflwr gwych, lle mae bargen i'w chael. I fain ceinion y bydd eirian yn mynd i brynu stoc o sioiau ffasiwn yno, ac mae brand Goose Island, Ichi o Denmark a Young sy'n cynnig ffrogiau siwmperi a chotiau ysgafn neu gynnes yn ôl y tymor yn boblogaidd iawn. Y cwbl yn lliwgar a threndi ac yn ddigon i godi calonau ar ddyddiau diflas. Mae'r cimos yn ffasiynol iawn erbyn hyn hefyd a'r cotiau bach sidanaidd sbesial. Yn ogystal â'r dillad deiniadol, mae yna drysorfa o anrhegion difyr ar gyfer y cartref. Yn lampau, clustogau, llyniau i'w fframio wedi'i tynnu gan ffotograffydd lleol o hoff leoedd fel Porthmadog a Morfa Bychan. Canwyllau persawr calon, posteri artistig a llyfrau nodiadau gan Nila Ann, gwerthwr creadigol llawrydd o Gaernarfon, a digonedd o gardiau cyfarch at bob achlysur. Mae eirian yn ymyfrydu'n y ffaith fod llawer ei chynnyrch yn dod o Gymru, bag llaw ac ysgwydd cotra o'r canolbarth sy'n cyfuno lledr a gwlân traddodiadol a bagiau ffôn o garthen Cymreig. Braf hefyd canfod y patrwm ar fatiau bwrdd ac ar fagiau lliwgar sy'n siŵr o wneud y baned yn werth ei chael. Mae darnau prydferth o unwaith, dimbych a cwtch carla, sebonau tlws o feddgelat, balm gwefus o fai colwyn a hufen croen o Gaernarfon, yn gorwedd yn braf ochr yn ochr ar dilladau deiniadol o fewn y 4 wal. Sôn am gyfleus. Twb lemon. Mae Joe Taylor hefyd yn frodor o Porthmadog ac wedi agor ei siop ddillad 19 mlynedd yn ôl. Mae'r siop yma yn arbennig oherwydd ei gogwydd tuag atwerthu cynnyrch masnach 10. Mae'r brand White Stuff yn werthwr mwyaf farchnad yma dros y Deyrnas Unedig
ac mae ansawdd bendigedig iddo. Cewch ddewis da o ddillad ganddi yn enwedig ar gyfer tymhorau'r Gwanwyn a'r haf. Mae momads a lilian mi sy'n gwmni teuluol poblogaidd iawn hefyd yn ogystal â mistral busnes tad a merch. Mae Braeburn wedyn yn brand arfordirol wedi cael ei ysbrydoli gan dirwedd Dorset yn cynhyrchu bob math o siwmperi, topiau a chotiau ysgafn at bob achlysur. Daw ei dillad diddorol o soia concept o Denmark ac mae trysysau gaeaf ar haf, Robel, yn gallu gwneud gwirthiau weithiau i'n cyrff ni oherwydd ffit da ei ddefnydd hyblyg. Y dyddiau yma mae atogolion bron mor bwysig am gwisg, menig, capiau, sgarffiau o bob lliw a llym. Rhai wedi ei creu blastig wedi rhoi ail wneud a sanau wedi ei gwneud o fwyd panda. Rhyfedd o fyd, daw amryw o'r bagiau llaw lledr o'r Eidal ac mae sandalau ac esgidiau ysgafn ar werth yma ar gyfer tywydd braf. O a chotiau glaw trendi sy'n fendith drwy'r flwyddyn a dydy'r darlun byth yn gyflawn, heb y gemwaith, y clustdlysau, cadwyni, broetris a breichliadau. Mae yna stoc amrywiol. Daw rhai darnau arian o Gerniw, rhai o Dwrci. Mae ganddi rai diddorol iawn hefyd wedi ei hysgogi gan fyd natur mewn pren yn ogystal ac acrylig. Ei menter ddiweddara ydy cadw stoc o hufennau olewon a sebon ar gyfer gofal croen a'r gwallt sydd wedi ei gynnwys yng Nghaernarfon gan ddefnyddio 100% o gynhwysion naturiol heb erioed gael ei profi ar anifail, a diolch am hynny. Lili Wen. Agorwyd siop Lili Wen yn y flwyddyn 2000 a byth ers hynny by'r siop yn brysur dros ben. Siop yr ydyn ni'n falch o'i chael yma yn y dref. Siop flodau wrth gwrs, lle mae Susan Owen sy'n byw yn lleol yn gwerthu a chreu pob math o noddau hardd. Dechreuodd ei diddordeb mewn blodau pan adawodd yr ysgol a chael gwaith mewn siop flodau ym Mhwllheli. Wedi mwynhau a dysgu'r grefft yno a rhai blynyddoedd penderfynodd fentro ar ei liwt ei hun yn hynna'n gyflogedig ym Porthmadog a wnaeth hi fyth edrach yn ôl. Bod ffasiwn trefnu blodau wedi newid ychydig dros y blynyddoedd, mae'r dull modern wedi hylwyso rhywfaint ar y gwaith o wneud tisw ac ati. Daw'r blodau yno'n rheolaidd 2 gwaith yr wythnos o'r iseldiroedd, ac felly mae ganddi ddewis o blanhigion ffres. Un newid amlwg a welodd yn ystod y blynyddoedd yw'r arfer o briodi. Bellach mae llawer o gyplau yn dewis priodi mewn gwesty neu adeilad diddorol arall ac mae'n golygu defnyddio cynllun a trefnu mwyn creu gosodiadau trawiadol ar gyfer y byrddau a chadeiriau. Yr amrywiaeth mawr o flodau exotig sydd ganddi, hoff flodyn sŵ ydy'r blodau'r Gwanwyn, y Lili Wen fach a'r gwahanol gennin Pedr, ac mae mwynhau addurno ei ffenast ar gyfer bob achlysur arbennig a'r 4 tymor. O wahanol i'r 2 siop arall, caiff rai cyfnodau hollol wyllt, megis y Nadolig, Dydd Gwyl Dewi Sant, Santes Dwynwen a Sul y Mamau. Mae ei dawn artistig yn gyffeiliad mawr iddi ac un sydd yn rhoi gwen ar wyneb ei chwsmeriad. Trowch i mewn yno ac mi gewch eithau rannu'r pleser.